Halo sahabat Bajamuo, apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu. Kali ini saya akan mengulas tentang manfaat daun belimbing wulu yang tentunya sangat berguna untuk kesehatan tubuh kita. Sebelum masuk ke dalam prosesnya, jangan lupa like, share, dan subscribe untuk mendukung channel ini. Jangan lupa nyalakan loncengnya agar Anda tahu kalau ada updatean terbaru dari Bajamuo. Buah belimbing wulu adalah jenis buah yang biasa dimanfaatkan untuk campuran sayuran seperti sayur asem-asem, oseng ikan asin, dan masih banyak yang lainnya. Namun, siapa sangka jika manfaat daunnya ternyata juga sangat luar biasa untuk kesehatan tubuh kita. Di antara manfaatnya adalah yang pertama, untuk meredakan batuk. Daun belimbing wulu mampu digunakan sebagai obat pereda batuk dan pilek. Hal ini dikarenakan karena adanya kandungan etanol di dalam daun belimbing wulu. Manfaat yang kedua, untuk mengontrol kolesterol. Hal ini dikarenakan daun belimbing wulu mengandung saponin yang berfungsi untuk mengontrol kadar kolesterol di dalam darah. Manfaat yang ketiga, meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Kandungan saponin dalam daun belimbing wulu juga berfungsi untuk mengatasi adanya infeksi. Sehingga, dengan mengkonsumsi daun belimbing wulu, sistem kekebalan tubuh Anda akan jauh lebih baik. Manfaat yang keempat, menguatkan tulang. Kandungan saponin di dalam daun belimbing wulu juga memiliki peran untuk melindungi tulang Anda apabila terjadi pengeroposan pada tulang. Manfaat yang kelima, yaitu tinggi akan antioksidan. Seperti kita ketahui bersama, bahwa antioksidan berperan penting untuk menangkal segala macam radikal bebas. Manfaat yang keenam, mengobati jerawat. Hal ini dikarenakan tingginya kandungan vitamin C pada daun belimbing wulu. Vitamin C memiliki sifat antioksidan yang tinggi, sehingga mampu untuk meregenerasi sel kulit dengan baik. Untuk mendapatkan manfaat dari daun belimbing wulu, Anda cukup mengambil 1 mangkuk daun belimbing wulu, kemudian rebus dengan 3 gelas air. Didihkan selama 1 menit, kemudian diamkan sampai dingin. Ketika telah dingin, Anda bisa menyaring airnya untuk kemudian Anda konsumsi. Terima kasih telah menonton video saya. Tetap jaga pola hidup sehat, istirahat yang cukup, jaga pola makan. Tetap berikhtiar karena kesembuhan adalah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Salam sehat selalu dari saya.